tout là-haut, tout là-haut, loin de la route sûre, des fermes, des vallons, par-delà les coteaux, par-delà les forêts, les tapis de verdure, loin des derniers gazons foulés par les troupeaux. On rencontre un lac sombre, encaissé dans l'abîme, que forment quelques pics désolés et neigeux. L'eau, nuit et jour, y dort dans un repos sublime et n'interrompt jamais son silence orageux. On dirait que le ciel en cette solitude se contemple dans l'onde et que ces monts là-bas écoutent, recueillis dans leur grave attitude, un mystère divin que l'homme n'entend pas.